Ya dai ni, ndai bat laban gaw, i anhte Myen mung de sasana sa ai sara kaba Yuda Dan hpe shagrau ai masat laban re i. Dat jang mi yat anhte ndai bat shagu rai wa nga i. Ndai amyu myu gaw hkrak ai le i, nanhte da sang ta gaw, ya Chyum laika hti ai marai gade lawm ai kun n chye i. Ngai ndai bat shagu grai galu galu she rai mat nga. Ndai nawku jawng gaw, nawku gaw i, ndai ram lu hti tim ram ai le i, dat jang, ya ndai hti lai mat wa sai, Chyum daw ni hpe anhte loi mi bai sawn yu ga i. Ndai Yawhan daw ba 3 kaji 16 ma i, ndai law malawng gaw, sasana mu magam de i dat dat ai i, ya Madu Yesu Hkristu hpe mung Kawa Karai Kasang kaw na, ndai dinghta mungkan ga de shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la mu magam hpe galaw lu na matu i, shangun dat ai lam, Chyum daw ni rai nga ai i. Htaw, anhte ndai Roma laika kaw mu lu hte maren i, ndai dat dat ai wa n nga jang i, kamsham na matu hkaw tsun ai n nga jang, n na la jang, kadai hpe kam na, i, hpa hpe kam na, i. Dai majaw gaw, anhte ndai Karai Kasang a lam n chye shi ai ni na la na matu, hkaw tsun ai ni, dai hkaw tsun ai ni hpe dat dat na matu, ra ai hku rai nga i, dat jang gaw, ndai Chyum mungga hku na ndai hku mu lu ai i, anhte ndai Chyum, anhte a ndai hpung labau law i, Chyum ndai hpung labau gaw anhte yu dat yang, anhte ndai hkalup hpung ngu ai de n du wa shi ai ninggam kaw i, ndai anhte moi de gaw, ndai tsaban 15, 16 du hkra gaw, anhte ndai Chyum laika hpe ya dai ni na zawn anhte n mai hti ai i, ndai wa jau ngu na i, ya dai ni na anhte ga hku na wa jau ni i, ndai pup ni hku na, shanhte woi hti ai, dai ram sha mai i. Dat jang gaw, Chyum laika hpe n lu hti ai hku nga i. Dai kaw na anhte hpung labau ni hpe bai yu yang, tsaban 16 ram kaw na gaw, anhte Protestant nga na i, anhte ndai hku hpung ni nga wa gaw re i. Rai timung, dai kaw shawng na anhte kaji kawa ni gaw, ndai sasana htaw Chyum laika kaw na mung rawng nga i, Karai Kasang gaw mahkra i, ndai plan ngu na i, mahkra hpe lajang da chyalu i. Dai majaw gaw, ndai, dai ni anhte kamsham ni a matu, kamsham ai ngu mung Karai Kasang a mahkyen mi na nga ai re majaw gaw, anhte chye lu ai kamsham lu, htu n kamsham ni matu mung dai hku hkyen dan na dai hku rai sai i. Ndai sasana ngu gaw n ra ai, ngu na hkam la ai i. Dai hku na tsawmra nga lai wa hku rai nga. Tinang makamsham, tinang chye da ai, tinang uhpung hpawng, htaw kaga ni chye na n ra ai, dai hku na nga lai wa aten mung nga ai. Dai kaw na, ndai Chyum laika ni hpe bai hti hpe ya, ndai hti ai laika ni hpe, nanhte ndai hpe kalang bai wa hti yu mu i, ya anhte gaw kalang gaw bai n hti sai i. Ndai gaw, ndai Chyum laika ni hpe bai wa hti yu shaloi, aw, ndai, anhte sasana galaw ra nga ai, ngu ai, bai hkam la ai ni bai nga rai na he. Anhte ndai England kaw na America de, America kaw na anhte Myen mungdan de du wa gaw, dai ni rai sai, ndai Chyum daw ni a majaw i, ndai Chyum daw ni hpe wa hti hkaja rai na, ndai hpe hkawn hkrang rai na, sasana sa wa gaw, ya dai ni anhte n chye n chyang karing karang rai na, kanoi pyi mat na hkyen ai kaw na, dai ni anhte prawn wa ai. Ndai gaw, ndai Chyum daw ni a marang e, dai ni anhte maga de dat dat hkrum ai sasana sara kaba ni du sa wa marang e rai nga ai i. Dai majaw, ya dai ni, ndai Chyum daw ni hta mahta rai na i, anhte myit yu na lam ni nga ai i, dai kaw ngai gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a lam hpe yawng gaw mahkra chye chyalu i, rai timung, kalang bai i, anhte bai myit n-gun la na matu gaw, ndai Yawhan daw ba 3 kaji 16 kaw, anhte ni a matu i, shi a kasha shingtai hpe nan i, langai sha lu ai i, rai timung, dai hpe jaw kau kaw du hkra, anhte hpe tsawra nna dat dat ai rai nga ai. Dat jang, Madu Yesu Hkristu du sa rai nna, ndai tsun nga nga sasana hku na ga si dai la ga i, dat jang, ndai dinghta mungkan ga ntsa hta, ndai anhte yubak du ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai mu magam hpe, htaw, shi a hkye hkrang la lam ni hpe sa hkaw tsun ai, i sa sharin ai lam ni hpe, shi galaw mat wa lam ni hpe, anhte bai yu shaloi i, grai pyaw ngawn ai lam gaw n rai nga i, ndai 33 ning ngu ai laman i, grau rai na sasana mu galaw ai ndai masum ning laman hta yu shaloi gaw, grai rai na, ndai jam jau hkam ai i, ndai hpang jahtum na ninggam gaw grau sawng ai i, wudang lam hkawm ai, si hkam ai i, ndai hku sasana bungli hta, Yesu shi nan i, Yesu shi nan hkawm lai sai re, galaw lai sai re i. Dai ni de a marang e, dai ni anhte a n-gun atsam hpa n ra ai sha, kamsham ai, dai mu magam hpe kamsham ai a marang e sha, dai ni anhte Karai Kasang hte daw hka mat wa sai, n ging dan mat wa sai i, anhte ndai htani htana asak ngu ai, Karai Kasang hte bai htinglu htinglai ai ngu ai chyeju anhte bai hkam la lu ai re i. Bai rai na, ndai mu magam hpe Madu Yesu Hkristu matut n di i, mayat anhte hti lai mat wa sai, ndai Mahte laika kaw i, jahtum rai nga i, nanhte pru sa na amyu baw shagu hpe ndai hkye hkrang la lam, ndai lam ni hpe i, dai masum ning jan jan ndai sape ni hpe, ndai mungga lam ni hpe, tsun sharin da sai lam ni hpe, hkaw tsun mu i, bai rai na, dai ni hpe baptisma jaw mu, hkalup jaw mu i, bai rai na, ndai nanhte hpe ngai hkang da lam hpe matut n di, tsun sharin mu, lam madun mu, ngu nna, ndai mu magam kaba hpe, dai ni ndai sasana galaw na lam hpe i, pru sa na lam hpe, hkaw tsun na lam hpe, matut rai na, ndai shi a sape ni hpe lit kaba jaw da lam hpe anhte mu lu ai i. Dat jang, ndai sape ni kasa ni a ten gaw anhte bai yu ga i, bai yu ga. Dat jang, ndai sape ni a hkyingten hta mung i, Roma ni ndai hkaw seng hku na up hkang ai hkyingten re i. Dat jang gaw, ndai ni a ten hta mung i, grai hkrit tsang ai kata kaw sasana galaw sai i. Ndai Madu Yesu hkang da hte maren, pru sa rai na, Yesu a ndai hkang da lam ni, hkye hkrang la mu magam ni hpe tsun dan sai, hkaw tsun sai i. Dai majaw, shanhte hpe e rum ai lam, zingri ai lam law law hpe mung, dai anhte hpung labau hta anhte mu mada lu ai i. Ya ndai gaw anhte Kasa laika 12 kaji 1, 2 gaw, mayat anhte chyawm hti sai. Ndai gaw gaw, ndai Yawhan a kahpu Yaku i, ndai Yawhan mung Madu Yesu a sape re i, ndai Yaku mung Madu Yesu Hkristu a sape 12 kaw lawm ai re i. Dat jang, ndai sape ni sasana galaw rai na, ya anhte yawng gaw chye gaw chye ai i, rai timung, Chyum laika gaw ading tawk ka da gaw ndai sha re ai i, ading tawk ka da. Htu kaga ni gaw gara kaw ka da, shanhte e Petru nga jang, Petru a ahtik labau hte seng ai san san, dai hkan e gaw anhte bai mu lu na i, gara hku na Petru gaw gara hku na hpang jahtum e jeyang hkrum ai i, ndai si hkrum ai, sat hkrum ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dat jang, ndai kasa ni a ten mung dai hku rai sai i. Gwi gwi rai na shanhte sasana hpe galaw ai, pru sa rai na hkaw tsun ai. Dai kaw na shanhte hkrum hkra gaw i, ya ndai Yaku gaw nhtu hte htau sat ai i. Petru gaw anhte ndai wudang hte gaw re i, wudang hte rai timung, shi nan hkam la gaw, ngai hpe gaw Madu Yesu Hkristu zawn rai, ndai tsap na n re sha, nhtang jung nga hpyi shawn la i. Ndai sape ni gaw wudang hte jeyang hkrum ai naw nga ai. Dan na ndai wudang gaw n rai ni, cross i, ndai hku na sat hkrum ai ni nga ai i, bai rai na, ndai hpang jahtum na kasa ngu na i, Petru, oh, n rai law, kasa Pawlu gaw i, du htau rai na i, du htau rai na, si hkrum ai. Bai rai na, ndai kaning re naw lawm ta nga yang, ndai hpyi gawng rai na i, ndai anhte na hpyi hpe gawng rai na sat hkrum ai sape mung lawm ai i, shanhte a ndai si hkrum ai lam gaw amyu myu re ai i, dai gaw ndai shinggyim masha hku na i, hkrak rai na, ndai aten du na, si hkrum ai gaw i, ndai Yawhan langai sha re ai i, ngam ai mahkra gaw zingri zingret rai na, ndai htau sat hkrum ai lam ni nga. Dat jang, ya ndai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hte e kasa ni gaw mahkra naw bung ai i, ndai shanhte a sasana galaw ai hkying hta, kaba la ai lit gaw gun ai i, rai timung, shanhte hkam sha hkrum hkra wa, yak hkak ai jam jau ai hkrai re ai i, dai ni anhte ndai online sa na i, sara kaba n kau kau na, ya anhte Hkristan ni law law ra ai mungga hkaw tsun ai ni nga ai i, anhte Hkristan ya matsan taw nga nga pyi dai mara hku tsun ai ni nga ai i, ya ndai sasana mu gam hta gaw, anhte teng sha anhte hpung labau hta gaw yu, anhte kamsham ni yawng gaw mahkra chyeju hpring ai kabu gara hkrai n re ai i, ndai zawn re lam ni nga ai i, rai timung i, mayan dai, anhte jawm hti lai mat wa sai kaw na, ndai Mahte laika kaw tsun da nga ai. Ndai Roma laika kaw tsun da nga i, ndai kasa Pawlu hku na, mai kaja ai lam, kabu gara shiga hkaw dan ai ni a sat lagaw ni gaw, gade wa tsawm nga malu hka i, gade wa tsawm nga ngu gaw, grai tsawm ai hpe ngu ai. Shi a lachyum gaw, grai tsawm ai hpe ngu ai, grai kaja ai hpe ngu ai i. Ya ndai zawn re kaw na i, ndai zawn re hkrum hkra rai timung, ndai ni a shabrai gaw kaba la nga ai, Karai Kasang man hta tsawm htap la nga ai ngu hpe tsun nga ai i. Dat jang gaw, ya ndai kasa ni a ten hta mung dai hku raw re i. Dat jang, ya dai ni anhte nan nan dek hkap sai i. Ya dai ni sara kaba Yuda dan a lam hpe anhte bai yu ga. Sara kaba Yuda dan a lam gaw, ndai 1800 jan gaw i, anhte Myen mungdan de du wa sai. Dai ten na shi a asak gaw i, 7 ning jan sha re i, 7 ning jan sha re. Ya dai ni na anhte na mu mada hku nga, ramma ni nga dinghku pyi, law malawng gaw n kam de shi ai, ya dai ni na n kam de shi ai ten re i. Rai timung, dai ten kaw nan dai kaba la ai sasana mu magam a matu, ndai sara kaba Yuda dan gaw pru hkawm wa sai hku rai nga i. Myen mung a matu nga na pru hkawm wa n rai timung, Myen mung du wa sai i. Dai kaw na i, dai 7 ning jan kaw na, hpang e shi a asak n-gut gu ai ndai 60 ning jan wa jang he, Myen mung kaw na bai nhtang wa ai i, ndai Panglai kaw asak htum mat wa. Shi a ndai Myen mung kaw i, shi a Myen mung ndai sasana sa galaw gaw 38 ning i, 40 ning grup yin rai nga i. Shi a aprat mahkra rai sai, shi a tsawm htap ai n-gun atsam, chye chyang ai mahkra dai Myen mung sasana a matu, shi a ndai galaw lu ai atsam mahkra hpe sa daw jau, sa ap nawng, sa galaw lai sai re i. Dat jang, ya, shi a lam hte kalang ta kapyawn rai na, anhte ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni hte sa ai Robert a lam hpe bai yu yang mung, nhtoi ahkying ni wa bung ai i. Rai timung, Robert gaw loi mi salang ai hpang sa ai i. Rai timung, ahkying aten hku na gaw dai 38 ning 40 ning hkawt re ai i. Dat jang gaw, dai ram shanhte a aprat, shanhte a aten, anhte myu sha ni a matu, anhte mung sha ni a matu, i, Myen mungdan a matu, ya sara wa Yuda dan nga jang, shi a marang e, i, ya ndai Myen mung a hpaji chye ai lam hta kung wa, chye chyang wa ni yawng Hkristan hte n rai tim, grai chyeju dum ai lam ni nga ai. Ya anhte ndai dictionary i, English kaw na Myen i, ndai ni mahkra shi lajang da ya i. Ndai sasana lam sha n re ai i, htum mungkan hte seng ai lam i, shi ndai Myen mung sha ni a matu sa ai re ai i, rai timung, ndai Myen mung sha ni shi hpe rim rai na zingri ai lam i, ndai Let Mayun Htawng nga i, ya anhte htaw lawu ga, ginwang nga ai i, Mandalay ndai Awng Pyin Le, Awng Pang Lai i, Awng Pyin Le, grai kahtet ai rai nga, dai shara gaw anhte ndai 95 shaloi anhte daw jau re i, dai shaloi gaw, grai kahtet ai, ya shanhte gaw katsi ga na rai nga i, yu dan re gaw, manu mana jan jau hkrang hkam, madu jan pyi langai si langai pai la i, shi sha ne madu jan hte kasha ni mung jan jau hkram rai na, ndai sasana mu magam hta arang bang ai i, dai ram du hkra, ndai myu sha ni shi a kaja i nga n kaja i, htaw Yesu a lam e pai yu yang mung, ndai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu du sa re ai, rai tim, ndai shinggyim masha ni wudang lam hte shi hpe shadu ai. Ya, ndai sara kaba Yuda dan mung dai rai nga ai. Ndai anhte Myen mung kaw nga ai Karai Kasang hpe n chye ai rai nga ai. Anhte Bukda mungdan rai nga ai. Anat hpe kam ai, ndai gawng ngu hpe naw ai. Adan re ni a matu nga na, ndai Karai Kasang a lam hkaw tsun na sa, rai timung, dai masha ni shi hpe rum rai na zingri ai. Rai timung, shi a aprat htum du hkra, ndai myu sha ni a matu, ndai mung sha ni a matu, arang bang n rang e, i, ya dai ni, anhte Myen mung dan kata kaw mung, i, ya dai ni, MBC, Myen mung, ndai kamsham ai hpung sha ni, ya nga wa ai, i, law ai shau ai chyawm gaw, myu mi le, i, rai timung, dai ni shi a, ndai Karai Kasang mungga nli tum jahkrat da rai na, dai ni Myen mung kata kaw mung, shi hte shi tu kaba wa sai, ngu gaw, dai ni ndai sara kaba Yuda dan a, shi a prat mahkra sa du ap nawng daw jau ai a marang e, dai asi ni, dai ni anhte mu mada lu nga ga ai, i. Dai jang gaw, ya matut rai na, dai ni na ga baw i, Hkristu a sasana hkum, anhte i, dai ni anhte a lam pai myit ga i. Yesu a ndai sak hkrung hkawm sa lam, hkrum hkra lam, kasa ni a lam, anhte bai hprang lu saga ai i. Ya, dai ni gaw sara kaba Yuda dan hpe shagrau masat ai nhtoi laban re hte maren, dai hpe mung anhte shat lai lu lai sai i. Ya, dai ni anhte a lam hpe anhte bai myit yu ga i. Ndai hpang htum e anhte hti mat wa ai Mahte daw ba 5 kaji 13, 16 gaw, ndai bum ntsa e htawn ai i sharin ai mungga rai nga i. Ndai gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hku na, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni hpe, sape ni hpe, sasana galaw mu, ngu ai i. Ndai hpe, htaw hpang htum e shi tsun ai, shi a sasana bungli pyi nhpang shi yang i, ndai mu magam hpe, ndai sharin achyin ai lam hpe tsun sai i. Mungkan a jum i, mungkan a nhtoi tai ngu gaw, ndai anhte sasana mu magam hpe gara hku galaw sa wa na ngu hpe tsun ai rai nga. Ya shanhte na ndai masa hku na galaw ai i. Shinggyim masha ni nga ai de, i, ndai hkye hkrang la mu magam hpe galaw lu na matu, shi Karai Kasang hte rai timung, shinggyim hkum dagraw la rai na, ndai hkye hkrang la mu magam hpe galaw sai. Ya sara kaba Yuda dan a lam hpe yang, shi American masha re ai i, dai ten na hkyingden hta yu yang gaw, Myen mung a masa lam hte American masa lam grai shai ai i. Htaw kaw pyaw ai hkum tsup ai lam, anhte a grit nyem ai, anhte a ndai mungdan a nga sat nga sa lam grai shai na re ai i. Rai timung, htaw grai pyaw hpe tawn kau da rai na, ning Myen mung masha ni gara hku nga yang gara hku, i, sa nga ai. Ndai gaw anhte jum masa rai nga ai. Anhte kaw sa nga rai na, htaw American kaw nga ai hkrang hku na sa nga yang gaw, ndai sasana bungli gara hku n byin ai. Madu Yesu Hkristu mung dai hku re ai i. Ndai shinggyim hkum n dagraw sha garai masa hku na sa yu i. Ndai sasana bungli byin na n rai nga. Dai majaw, ya dai ni, Anhte, Madu Yesu anhte hpe hkang e gaw, dai ni nanhte mungkan a jum ngu, dai ni anhte hpe sasana galaw na lam hta e, dai ni anhte shang lawm nga ai dinghku, uhpung nhpawng, magam bungli mahkra hta, ndai jum masa hku na, anhte nga ra ai. Ndai gaw sasana galaw nan rai sai i. Dai ni anhte shang lawm nga ai, galaw nga ai, ndai magam bungli dabang ni hta, Hkristan n re ni law law nga na re i. Dai ni jum ngu ai gaw namchyim rai nga i. Nang hte kanawn mazum dat ai, nang hte tsun shaga dat ai, nang hte hkrum dat ai, Hkristan namchyim namta, dai hpunau ni yawng kaw hkam sha lu hkra, dai ni anhte makam sham hta, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, ndai masa hku na anhte tsim shang ra lam nga ai re i. Ndai gaw, dai ni anhte ndai, ya, anhte ndai sara kaba Yuda dan zawn pru hkawm rai na, n rai yang pyi i. Dai ni anhte ndai hpung magam gun ya, dai ni anhte hpung magam gun ni zawn rai na, Chyum laika, Chyum jawng lung rai na, ndai, dai ni na ga hku nga professional hku na i, anhte hpung a magam hta daw jau hku n rai yang pyi i. Dai ni anhte hte seng nga ya jawng ma ni nga jawng kaw manang ni nga na i, Hkristan n re ni law law nga na, anhte hte shanhte tsun shaga dat ai, kanawn dat ai a marang e i, anhte a namchyim namta i ndai, Hkristan tai ai, Hkristan ngu ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai namchyim namta nga i, ndai namchyim namta ni shanhte hkam sha ra, jum ngu ai dai rai sai i, jum ngu ai dai rai sai. Ya Madu Yesu Hkristu mung, shi a sasana hpe dai mahkrun masa hku sa galaw ai i. Htu sumsing mungdan ngu ai dai ni anhte myi hte n mu lu ai. Rai timung, dai sumsing mungdan ngu ai gade daram mai kaja ai Karai Kasang a mungga ngu ai gade ram ngu ai ning shi, sape ni hte rau rai na, sape ni hpe dai lam tsun sharin ai, sape ni dai hpe hkawn ai, sape ni kaw na hkawn rai na, dai ni anhte mungkan chyam hkra, ndai lam ni hpe anhte lu hkam sha hkra, ya sape ni kasa ni bai ginlen a marang e, dai ni anhte chye chyang lu ai, hkawn hkrang lu ai. Ya, ndai nhtoi mung dai hte maren rai nga ai i. Dai ni anhte nhtoi gaw mu mada lu ai lam rai nga ai i. Jum gaw anhte hkam sha lu ai lam, nhtoi gaw mu mada lu ai lam. Dai ni anhte ndai kasa ni a ten kaw ndai grai dan dawng ai i, kasa ni a ten kaw grai dan dawng ai. Hpa majaw da nga ai, dai ni anhte Hkristan ngu ai ndai mying shingteng nan, dai ten kaw na anhte hkam la lu ai. Ndai sape ni hpe, sape ni a sak hkrung hkawm sa lam, sape ni a arawn alai hpe shanhte yu dat ai shaloi wa, htu, Yesu a arawn alai hte mahkra wa bung pre jang he, Hkristu a hpang hkan ni ngu na shaga shaga rai na, dai ni anhte Hkristan ngu ai amying shingteng anhte hkam la lu re. Ndai gaw, ndai nhtoi hkum, sakse hkum tai ai lam rai nga ai i. Dai majaw ya dai ni, anhte a ndai sak hkrung hkawm sa lam hta, dai ni nang hkawm sa lam mahkra hta, ndai mungga hta, nang hku na nhtoi rai nga na ahkyak ai i, mayan anhte chyawm hti sai. Anhte a nhtoi hpe mung ngu ai ndai ka tawng hte dagup da na n mai ai i. Ya nkau kau gaw dai dagup da ai, anhte a tinggyeng i, kamsham ai wa rai sai i, kamsham ai wa rai sai, Hkristan wa rai sai i. Rai timung, dai nhtoi hpe wa n mu hkra, masha ni n mu hkra, nang na a tinggyeng hte, tinggyeng ngu ai ndai mung hte nang dagup da ai lam ni law law nga ai. Dai mung hte n dagup ai sha, na nhtoi hpe htoi tu shangun ai. Na nhtoi hpe htu bum ntsa kaw, i, bum ntsa kaw, tsan tsan kaw na ni pyi mu lu hkra, i, ya dai ni, ndai kaw nga yang, i, anhte htu Skytree Tower nga jang, anhte tsawmra tsan kaw na mu sai, shana tim mu ai, i. Ndai gaw htoi tu ai, i. Anhte htu, anhte gup hkai kaw yang gaw, Hte grai tsan ai rai timung, htu loi sam sik bum nsa, anhte kyu hpyi bum nsa, wan shakap da ai, hte ya tawa tai nga ai hku nga, dai gaw wan prit la prit la nga, dai mu taw nga ai. Dai masa hku na, dai ni, anhte a ndai Hkristan arawn alai ni, ndai hpunau ni a man hta, mungkan shinggyim masha ni a man hta, htaw Karai Kasang a lam n na ga n chye ni a man hta, anhte n-gup ga hku na tsun yang, shanhte n na na re i, rai timung, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hku na, shanhte mu mada lu hkra gaw, i, bum ntsa e htoi tu ai, nhtoi hkum tai ai sak hkrung hkawm sa lam hta, anhte hkawm sa rai na, ndai sasana mungkan hta i, Hkristu a sasana mungkan hta, anhte nan sakse hkum, anhte nan sasana hkum ni, anhte tai ra nga ga ai i. Ndai hta e i, jahtum hku na, ndai ginchyum hku na, tsun mayu gaw i, dai ni, anhte ndai sasana mu magam ngu gaw, n loi re i, ya, mayat tsun ai gaw i, dai ni anhte mungga nkau mi gaw, dai ni anhte Hkristan tai jang, chyeju grai hpring ai, dai n re ngu na n tsun mayu ai i. Dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta i, yak ai hkak ai lam, tsek kawp n nga yang mung ndai anhte myit yu hpa rai sai, i, myit yu hpa rai sai. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang a sasana mu magam hta hkawm sa ai, i, Yesu prat kaw na htu kasa prat ning dai ni anhte prat du hkra, grai pyaw hkrun lam hkrai gaw n rai nga ai, i. Dai hta e jahtum ai chyawm gaw, tsawm htap ai, shagrau sha-a lam, chyeju lam ni anhte hkam la lu na gaw lahtum n sut re ai. Rai timung, dai pru hkawm ai hkying ten hta, yak hkak lam, jam jau lam, amyu myu anhte lai di ra re i. Dai majaw, ndai anhte sara kaba nkau mi a mungga ma gaw anhte ndai lam hpe dai ni htawng madun ai lam ni nga ai. Anhte hta i, nkau kau gaw i ndai kyu hpyi na ra ai lam pyi n nga hkra hkum tsup taw nga ni, nkau mi nga ma ai da i, da jang, ndai lam gaw dai ni, anhte a ndai Hkristan sasana hkrun lam, Hkristu a sasana hkum tai ai lam hta, ya, dai ni anhte chyawm myit mang sai, i, mungga hta mung anhte chyawm yu sai, ndai shadawn chyit na ni hte, ndai Peter ni hte anhte yu dat ai shaloi gaw, i gaw teng na kun, i, nang grai pyaw taw nga, pyaw ai hkrai hkrai, pyaw ai hkrai hkrai, chyeju hpring ai hkrai hkrai, rai taw nga jang mung, anhte myit yu ra ai, i, mang yu ra, ndai gaw, mungga hte maren rai sai i, i, ndai lam ni anhte bai dinglik yu ra nga ai, i, ndai Madu Yesu Hkristu hpang de, ndai Hparishe i ramma sha nga tsun ai i, wa ngan i, ramma wa ngan rai na nga, shi sutgan ma lu ai wa du sa wa ai. Htani htana asak matu ngai hta hpa naw ra na i? Mawshe a tara, tara kanu shi tsun ai, ndai lam ngai htu kaji kaw na ngai hkan ngut sai. Dat jang gaw, nang lu ai, i, sutgan mahkra wa dut kau u, i, kaji dik htum ai ni hpe garan jaw u, ngu bai tsun dat jang, ndai ramma wa bai nhtang mat wa lam ngu mayu gaw, dai ni anhte a ndai sasana hkrun lam, sasana hkum tai ai lam gaw, kaja ngang n loi ai re i, yak hkak ai lam law law, anhte hku na machyi hkam na lam law law nga ra ai i, hkrum nan hkrum ra ai i, da jang, ndai lam ni ya dai ni anhte man hta pa rai na, anhte n hkrum shi ai rai yang, n nga shi ai rai yang, dai ni i, anhte matut rai na, anhte a ndai sasana hkum tai ai lam hta, anhte Karai Kasang a matu i, mungdan a matu, ndai nhtoi hkum tai ai lam hta, jum tai ai lam hta, anhte naw ning ra nga ai, ngu hpe mung anhte dum ra nga ga ai, ngu na i, dai ni ndai anhte hpang de e i, ndai ading tawk hku na gaw, Myen mung, Jinghpaw Wunpawng mung, myu sha ni a matu n rai tim, dai ni Myen mungdan a matu, ya 200 ning jan sai rai nga ai i, ndai shi a marang e dai ni anhte Myen mung hta, ndai Karai Kasang a nli, Karai Kasang a mungga du kaba wa ai, dai ni anhte chye chyang wa lu ai, dai kaw na indirect mai tsun ai i, dai kaw na hte htu, anhte shingjaw kaw nga ai i, htu, dingdung de nga ai, anhte maga de mung sasana sara ni bai du wa lam gaw i, ndai Saraba Yuda Dan hku na e i, du sa wa ai, shi hpe Karai Kasang dat dat ya, shi a aprat mahkra sa daw jau ai, sa ap nawng ai a asi ni gaw, ya anhte mung, tsun ga nga yang, de a asi ni rai nga ga ai, ngu na i, dai ni anhte kamsham lu ai sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai zawn, ndai zawn rai Karai Kasang hpe chyeju shakawn lu na matu, anhte ga de du sa wa ai, sara kaba a sak jaw ap nawng ai lam hpe mung, anhte myit dum chyeju shakawn nga ga, ngu na mungga hpe ndai hte mi htawn tsun n-gun jaw, hpungdim dat mayu hku rai sai, na la ni yawng, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju matut hkam la lu ga.